I oyentenan, televidentenan, promé ku nos a bai break, nos a anunsiá ku despues di break, nos a bai huntu ku nos akinan bibu den studio señor Clark Abraham, eks diputado mayó pa Gobièrnu di Entidat Públiko Boneiru. Señor Abraham, danki pa aseptá nos invitashon. Bon binista ku nos den studio. Danki Zamir, danki televidente, radio escucha, danki pa ricibi mi na bo casa hogar, unda cu sea cu bo ta na e momentonan aki. Corecto. Señor Abraham, nos bay un rato riba e casi un aña cu algun dianan di gobernacion di e coalicion Patia. Kico ta loke señor Abraham por conta nos? Esey ta un coalicion cu na e momento aki bo ta pa historia. E mayoria cu ta tin den e coalicion e dos partido historico, de partidonan contrincante cu a scoge pa traha hunto en todo caso pa busca un miho porvenir pa e isla aki. Esey ta un coalicion cu forma aña pasado, bisa dia 21 di april a culmina, 2015 culmina na un gobierno cu a wordo instala. Pero ya, ya pa 10 di mei ultimo e coalicion ey no tin un mayoria den Conseho Insular aki. Por cierto, no tin e coalicion ey no momento aki mas, Zamir. Pero locual si ta hopi importante ta cu mi ta kere cu fuera di e coalicion mes, e gobierno cu a wordo forma e tempo ey, e colegio ejecutivo cu ta tin cu ta opera, a scoge pa enfoca riba puntonan fundamental cu mester a drecha pa nos isla. Pasobra manera nos a bisa for di comienzo, a bisa na formacion di e coalicion ey, cualke un gobierno por sinta y atende cu e peticionnan diario cu tin, atende cu e pagamento di candela cu mester sucede den nos gobernacion, of bo por atende na e problema mes cu tin den nos gobernacion, problema cu tin den nos sociedad, problema cu tin den necesidadnan di nos isla. Anto atende cu esey na un manera fundamental. Anto esey lo trece sigur friccion, esey lo trece sigur cierto dudanan acerca cierto hendenan. Dicon? Pasobra bo ta atendiendo cu cosnan fundamental. Bo ta atendiendo cu e problema na su fondo, na su caminda cu ta origina. Anto esey bo ta haña bo cu un cantidad di hende cu tin, laga nos bisa, privilegio caba den nos sociedad y nan lo sinti nan ataca, pasobra na e momento cu bo trece cambionan fundamental den e manera con nos isla ta wordo goberna, den e manera con nos isla ta wordo mal goberna, automaticamente cierto personanan cu tin e privilegio, cu na e momento aki tin e autoridad, lo sinti nan ataca, lo sinti cu nan lo perde e poder cu nan tin pa nan por sigui maneha e isla manera cu nan ta desea di haciele, y esey lo trece sigur cu hopi poder lo purba di tur manera di contraaresta esey. Y bo mira esey. Bo mira un aña largo den tur forma, den tur manera cu un grupito a purba di ataca, tinta, culpa, di tur cos, no? Bo ta tene di tur sorto di cos, tur sorto di culpa y atake cu wordo haci, atakenan hasta personal na manera hopi baho nan a haci riba varios di nos cu ta miembro di e gobierno e tempo y tambe coalicion, cu ta lastima. Bo ta mustra bo netamente e podernan destructivo cu tin riba e isla aki, e podernan cu pa decadas a destrui y tene Boneiru den oscuridad. Podernan caminda cu si nan no por gana bo politicamente of si nan no por convence bo cu nan politica of cu nan ideologia of nan pensamento, nan ta purba kibra e personanan of purba kibra. Cu un poder di kibra, daña. Anto bo ta ripara tambe awor aki, pasobra un aña largo purba kibra un coalicion existente, un aña largo purba kibra un colegio ejecutivo, pero na momento cu nan a yega na poder haña, unico cu nan ta haci ta papia riba e colegio anterior, so nada di nan propio trabou of labor te ainda nos no por mira. Anto esey nos ta haña lastima. Pasobra e lastima ta cu bo ta biba di un poder di kibra, un poder di negativismo, na lugar di trece speransa, na proba di trece un vision, un direccion cu bo kier e isla aki. Anto esey loke Boneiru mester. Boneiru mester di juist nos como bonerianonan pa hala mara hunto, pone nos vision dilanti nos, bringa pa bienestar di Boneiru. Stop di bringa pa bienestar y interes di tur otro hende, tur otro isla, tur otro pais, menos un di nos mes. Cuminsa bringa pa bienestar di nos isla. Anto esey nos ta sinti hopi falta di dje. Correcto, señor Abraham. Recientemente mi a conversa cu señora Bernabela, cu ta independiente awor aki. M'a puntrele esaki enfaticamente. Señor Abraham a acerca na mesa, medio brasé, e di cu mi señor Abraham a puntre di con nos no por conversa, comunica. E ta bisa cu nunca no tabata tin un comunicacion manera mester ta den coalicion. Señor Abraham su reaccion riba esaki? Mi ta kere esei bo lo tin ku puntra e miembronan di koalishon ku ta e miembronan di raad. Esei ta e diferensha, no? Bo tin seis miembro di raadnan ku tin nan trabou di hasi, bo tin kuater miembro di kolegio ehekutivo ku ta un gezaghebber anto ku dos otro miembro di kolegio ehekutivo. Bo sa ku wak ami a skohe pa no bai mustra dede i un momento so i bisa ken no hasi kiko pasobra den momento ku ami ta kere ku den nos isla, den nos pais duna falta i mustra dede ta algu komun. Ku tur hende ta mustra dede riba tur hende, yu hende ta karga nan propio responsabilidat. Anto esei ta e lastima, pasobra den momento ku nos kuminsá karga nos propio responsabilidat, kuminsá mira nos mes, anto kuminsá fui djeinan bai dilanti, mi ta kere einan di manera ei nos ta prosperá. Bo sa ku úniko kos ku mi ke kontribuí den e debate aki, den e diskushon aki ta ku tin tres momento fundamental ku mi por indiká i mustra kaminda ku bo ta duna informashon i komunikashon di kosnan fundamental. Un ehèmpel simpel den esei ta un programa di gobernashon. Ta for di 28 di yüli 2015 Kolegio Ehekutivo a manda un konsepto di programa di gobernashon pa tur miembro di konse di koalishon Programa di TNP. gobernashon, ok. Programa di gobernashon. Aña pasá. Aña pasá, 27 di yüli a manda un programa di gobernashon pa tur miembro, inkluso señora Bernabela. Nunka nos no haña respuesta i kontenido di dje. Wak, e punto ta kada un hende mester karga nan propio responsabilidat. Kada un hende mester hasi nan propio parti den algu. Anto e lastima ta ku si nos tin diferensha di opinion, si nos tin posishonnan diferente, si esei ta e kaso mes, ku nos mester por sinta sigur komo adulto na mesa, aserká otro bisa, ey mi no ta di akuerdo ku esaki, nos mester sinta. E diferensha ta ku ku nos mester evitá di hasi polítika populista. Nos mester evitá di kana papia bisa loke hende ke tende òf hasi politikeria tanten ku ta gobernashon serio mester tin. Echo ta ku ora bo ta den gobièrnu, echo ta ora bo ta den un kolegio ehekutivo, bo tin un responsabilidat di kumpli kuné, bo tin desishonnan ku mester wòrdu tumá, anto obra ku bo tin ku sigui padilanti. Kada un persona por skohe pa nan mes ku nan tin e luho ku nan ta keda sin kontestá òf nan no ta kontestá den sierto término òf nan no ta nan no ta duna nan kontribushon pa algu por kontinuá. Pero ora bo tin e responsabilidat pa bo ehekutá i manehá i goberná un isla, bo no si bo si no tin e luho di sinta warda i bisa bo sa kiko nos no ta tuma yun desishon pasobra ku tal persona no a tuma e e momentu òf e tempu pa lesa, analisá i kontestá lokual ku tin riba mesa. Anto bo tin ku sigui, bo tin ku sigui atendé pasobra e isla ta dependé di esei. Ta p'esei bo bai elekshon, ta p'esei bo buska bo wòrdu elegí pa bo por hasi i trese resultado pa e komunidat. Anto kada un persona mester karga nan propio responsabilidat den esei, kada un persona mester hasi nan propio kontribushon den esei. Esei ta e lokual ku ami ta kere mi por kontribuí den e diskushon ei. Korekto, e logronan di koalishon pa ti, señor Abraham? Ta un kantidat, un kantidat tin di kosnan ku nos a logra, ku nos a hasi. Dikon mi ta puntra e sòri? Pasobra señor Elvis Ignacio ta bisa ku e koalishon tabata na soño, el a bisa esaki den rueda di prensa na El Mundo Restaurant. Nada no a tuma lugar. Bo sa, mi ta kere ku señor Shinashu tabata na soño. Dikon mi ta bisa esei tambe? Pasobra bo ta ripará, no? Señor Shinashu ta den un reunion di Eilandsraad den mei. Señor Shinashu pa promé bia a lesa e standpunt di gobièrnu di Boneiru pa ku Hulanda. Ta den mei el a bin bisa, wak ki tin pará riba página ocho. Den mei. Ke men el a kaba un aña largu bisa gobièrnu ta hasi ki, gobièrnu ta hasi kua, pero e mes no tabata lesa su dokumentonan, e no tabata prepará pa lokual ku ta sosodé. Un kantidat di kos a sosodé, un kantidat di kos nos a hasi. Mi duna bo algun ehèmpel simpel. Konseho Insular, koalishon, gobièrnu a stipulá Nibud komo e liña ku nan ta mantené pa ku pa ku pueblo Boneiru. Gobièrnu di Boneiru a hasi el pa promé bia den historia. Boneiru, gobièrnu di Boneiru sí a pone dilanti dje ku Nibud ta e mínimo ku nos ta atendé pa ku entradanan na Boneiru. I tambe gobièrnu di Boneiru outomátikamente a bira hasi esaki parti di nan maneho. Nos a bin ku un liña pa kontinuá pa bin un vishon energétiko, algu ku wòrdu pará awor aki. Nos a bin ku e trayekto di One Tax Fee ku mester wòrdu terminá, ya pa awor aki kaba mester wòrdu terminá. Bin ku e trayekto di un un maneho turístiko. Tur esaki nan bai den kashi? Bin ku un, aparentemente, aparentemente mi a komprondé ku nan a kita e trabou for di TCB pa kontinuá ku masterplan i. un un strategic touristic plan, ta kosnan ku nos a pone riba presupuesto, kosnan ku nos a a pone otorgá na TCB pa nan hasi. Otro kos ku nos sòru p'e ta, ta juist buska fondonan pa nos por a yena tur e vakaturanan ku tin. So, bo ta tende opinia papia kos populista, no? Sí, nos ta bai yena tur e vakaturanan den gobièrnu. Wèl, aparentemente òf en todo kaso sí, awor ki ta bira posibel pa hasiel. Dikon? Pasobra foi aña pasá nos a presupuestá e sèn ku ta 2.5 mion pa por yena e vakaturanan ku tin den gobièrnu. Nos a habri vakaturanan, nos a postulá e vakaturanan, nos a kuminsá buska e hendenan i laga e hendenan solisitá pa por wòrdu poné. Ta trabounan i kosnan ku ta e gobièrnu anterior a logra, awor ki ke bin proma bisa ku si wak nos ta bai yena e vakaturanan. E echo ta esaki, hasi polítika barata, sinta un siman den gobièrnu bisa wak nan tin konfiansa, hay un bouwvergunning, ken bo ke bisa mi ku un hotèl a pidi un bouwvergunning ora e gobièrnu nobo senta den un siman nan hele? Despensa mi, mi ta kere ku òf señor Shinoshu ta purba gaña su mes, pero e ta purba gaña e pueblo boneriano tambe. Anto esei ta bergwensa, un bergwensa ku un polítiko ta sinti nesesidat di gaña pa e por mustra ku e ta logra òf hasi algu. Echo ta, stòp di gaña. Papia bèrdat. Bisa kiko si bo ta hasi. Mustra kiko bo ta hasiendo. Pasobra awor aki a kaba bai Hulanda, esaki mi ta haña yamber no, Zamir, ku den seis siman ku tin gobernashon nobo, Ni un komunikado mi no mira di gobièrnu ku a bisa kiko nan a hasi o kiko nan a logra. Solamente un potrèt ku a bisa a saka un bouwvergunning i un hotèl ku a pidi bouwvergunning lunas pasá a kaba. Ke men no ta ni logro di un gobièrnu nobo, ta algu ku nan a yega a haña prepará, ta gou nan a bin saka un potrèt kuné. Ke men e ta mustra bo atrobe e tipo nivel di polítika, polítika di simplemente un ta bai pa e maneho ku nan ke pone, un ta bai pa e resultado ku nan ke logra, un ta bai pa unda nan ke hiba Boneiru ta simplemente kita abo pone ami pasobra e ta bai pa juist lokual nan ta bisa ku e no ta puesto, poder, posishon, prestigio. Ta netamente esei ta e úniko kos ku tabata tras di dje. Anto mi ta haña yamber. Mi ta haña yamber no solamente pa pueblo di Boneiru, pasobra pa pueblo di Boneiru e ta un desaster den momento aki, den un momento krushal asina aki, ku bo ta bai den un negosiashon pa ku Hulanda den un evaluashon ku wòrdu hasi i eigenlik bo no ta bisa nada. Kon bo ta sinta den tribuna laga Hulanda pasa veredikto riba bo. Úniko kos ku a sosodé den henter e debate di evaluashon aki ta un bia mas trabounan ku e gobièrnu anterior a hasi. Pasobra bo ta haña bo ku un moshon van Laar ku a wòrdu aprobá. Dikon e moshon ke wòrdu aprobá? Pasobra nos tin lunas ta lòbi. Awor nos sa ku e subida di e kinderbijslag aki no ta solushoná e problemanan ku Boneiru tin. Nan ta leu fo'i solushoná e problema ku Boneiru tin. Pero nan ta mas ku nada. Nan ta algu. Anto dikon e tiki e krenchi aki a logra? Pasobra a sòru pa sinta na mesa ku tur e personanan aki, ku Van Raak, ku Van Laar, splika nan e situashon, splika nan e dilema, splika nan ta ku nan nesesidat ta. A sinta ku Bosman, a sinta ku tur. Ta e trabounan ku a wòrdu hasi kaba. Anto bo ta mira tiki tiki resa. Pero e punto ta, si n'e momento ku bo tin e debate mes, e gobièrnu ku n'e momento ei ta representá e isla aki, no ta bisa ni A ni B, no ta kontribuí nèt nèt nada den e debate, ta gewoon sinta, skucha kon ta pasa veredikto riba nan, anto esei ta mustra bo ku nos tin praktikamente un lame duck government, ta gewoon nos tin un gobièrnu ku ta sinta einan na gewoon, despues mi tin ku bisa e kasi palòli, ta gewoon sinta ta laga kosnan pasa riba dje. Anto esei ta lástima, esei ta lástima, sigur den momento krushal aki. Pasobra esei no ta lokual ku Boneiru mester. Boneiru mester di un gobièrnu proaktivo. Gobièrnu mester di un gobièrnu ku ta buska e fronteranan pa su derecho. Anto e no ta intrasá ku e deputado òf e persona òf e mandatario mester haña sla, sea polítiko òf no polítiko, pa logra interes di Boneiru. Pasobra esei ta su trabou, esei ta su deber. Pero no, mi no ta kere tin intenshon pa bo tin un gobièrnu ku ta bin sinta hunga mooi weer, ke ta bon ku tur hende, ke ta bon ku Rijksvertegenwoordiger, ke ta bon ku ku minister na Hulanda, ke ta bon ku tur hende, anto bo ta kere ku dor di ta nan brother òf purba di ta nan brother so bo ta logra algu. Bo tin ku para pa derecho di bo isla. Anto si esei ta nifiká bo interes, interes di bo isla tin ora ta kontrali di interes di otro, bo tin ku bringa pa e interes di bo isla. Sinta na mesa, hari ku otro, hunga interesante, hunga mooi weer, no ta trese resultado. Korekto, mas. E isla aki mester di resultado konkreto pa e problemanan sosial ekonómiko ku nos tin. Anto esei ta nifiká Ora por, si por hasiele den un manera ku nos ta ameno ku otro i ta rekonosé e derecho i nesesidat di nos isla, muy bien. Pero si ta e echo kaminda ku nan no ta rekonosé e nesesidat ku nos isla tin, òf nan ta rekonosé pero ta skohe di no aktua, bo mester para duru. Bo mester para duru i bringa p'e derecho i nesesidat di bo isla. Boneiru mester di solushonnan agudo p'e problema sosial ekonómiko ku nos tin. Koreto señor Abraham, tambe señor Singashu. Ora demokrat ta den gobièrnu, Hulanda no ta wòri ètòl ku Boneiru, paso demokrat gewoon tur kos ta pega, tur kos ta stagna. Kon tabata atendé ku Hulanda ku e reunionnan? Kon a bai ku e reunionnan? Kon tabata atendé? Tin diferente la di gobernashon, gemeente. Kon tabata atendé ku e reunionnan, señor Abraham, na Hulanda? Tabata atendé ku tur e reunionnan na un manera profeshonal, manera semper ta hasi ku tur reunion. Pero e kos ta wak, esei ta e tristesa ku nos ta hasi, no? Ke men un persona den e kas aki, señor Shinoshuk, ku no tabata den yun di reunionnan, ta sali bisa ku den su opinion, si tal partido ta den gobièrnu, tal kos ta pasa. E echo ta, su partido ta den gobièrnu. Mustra mi kiko Hulanda a kumpli kuné. Ke men aparentemente ta e partido ta e problema, tòg? Su partido ta den gobièrnu pa e último dieseis añanan. Pa e último dieseis añanan su partido tabata den gobièrnu. Elvis Shinushu tabata minister, Elvis Shinushu tabata diputado den e gobièrnunan anterior pa e último dieseis añanan. Kiko Hulanda a kumpli kuné? Ke men e e ridikules ei di keda bisa ta otro hende, e realidat ta ku bo mester komprondé over kiko bo ta papia, bo mester komprondé e realidat di e situashon, anto bo mester akseptá esei. Ku demokrat den gobièrnu, ku demokrat den gobièrnu nos a logra yega na areglonan pa voer uit tambe e mantenshon i drechamentu di haf den den siudat. Ta kontinuashon di gobernashon. Nos a logra haña 4.5 miyon pa por a invertí den nos riolering. Nos a logra haña un 150 mil dòler pa entre otro desaroyo ekonómiko den e parti di bin ku CBS pa gobièrnu di Boneiru por hasi onderzoek. 9.9 990 mil dòler pa nos por a invertí ku ta sènnan ku a bin for SVB trouwens ta kontinuashon gobernashon por a invertí den desaroyo ekonómiko. Ke men e nònsèns ku ta purba di plak algu riba un organisashon ta gewoon nònsèns e ta. E realidat, echosnan, resultadonan konkreto ta mustra lo kontrali, ta mustra lo kontrali. Kualke un partner na mesa, sea ta Hulanda, Union Europeo, kompania, organisashon, ta deal ku hende ku ta papia bèrdat i ku ta atendé serio. Anto mi ta kere ku e promé parti ei sigur e kabayero mes ku bo ta menshoná einan tin algu hopi di siña. Kuminsá papia bèrdat. Pueblo no tin interes den e manera di politikeria di mustra dede riba otro. Un kos mi ke puntra no, boso no ta ripará, bo mes no ta ripará tampoko, Samir. Ku e úniko kos ku señor Shinichiro papia Vegeta ta kiko otro ta hasi. Kiko Partido Demokrat a hasi o lag'é hasi, kiko gobièrnu anterior a hasi o lag'é hasi. E pregunta ta kiko bo mes a hasi, kiko bo mes ta hasiendo. E difikultat ta ora bo ta haña bo nesesario di papia kiko otro ta hasi, ta pasobra bo mes no tin nada pa mustra ku bo mes ta hasi. Anto ora bo no tin nada di mustra, e ta bira tempu pa bo kuminsá hasi algu. Stòp di papia, hasi algu. Timon ta den bo man, hasi algu. Hasi algu, a reklamá. Gobièrnu no tabata informá aparentemente, pero si mi wak riba Energia Vision mes su site ta kuantu konferensha di prensa nos a duna, kuantu komunikado nos a sali, kuantu komunikado gobièrnu di Boneiru saka over di nan maneho. Segun mi den seis siman por ta dos, awor partido polítiko MPB por ta ta saka komunikado, pero esei no ta informashon di gobièrnu, esei ta esei ta informashon polítiko. Ken ku ta por verzin kiko ta bo ta riba un papel manda presenta maneho informashon di gobièrnu i su maneho. Kolegio Ehekutivo tin kuater miembro, gezaghebber i tres diputado. Kiko ta e komunikadonan informashonnan ku gobièrnu di Boneiru ta sakando? Korekto señor Abraham, e reunion djawe-nochi, señor Abraham no ta miembro di Konseho Insular, no ta diputado, kon ta mira e reunion djawe-nochi? E ochenta pa shen miyon pa kareteranan Hulanda eigenlijk tin ku pone liber. Kon ta mira e desaroyo di e reunion di awenochi? Bo sa, bo sa, Zamir, ku mi ta kere ku algu ta hopi importante, no? Pasobra einan mi ta kere e diskushon mas fundamental ta. E diskushon fundamental ta esaki, un ta bai ku ta ken su falta, ta ken mester hasi kiko, ta Hulanda mester kumpli òf nada. E punto ta esaki, bo tin un palabrashon. Bo tin un palabrashon ku ta bisa, ta meskos ku den un kas, den un matrimonio. Bo ta palabrá, abo ta kasá ku bo señora. Den mi kaso, por ehèmpel, mi ta kasa ku mi señora, nos ta palabrá tene ki, señora, mi señora ta trese tantu sèn pa kubri nos gastunan. Nos ta palabrá den nos matrimonio, ami ta trese tantu sèn pa kubri ku sierto gastunan. Ta den un matrimonio nos ta ku otro, ta un palabrashon e ta. Na e momento ku fin di luna yega, anto ku ami no ta kumpliendo ku mi parti, mi no ta tresiendo e montantenan ku mi a bisa ku mi ta trese den, mi ta hinka mi so den problema, mi ta hinka henter nos kas den problema. Anto esei ta e dilema ku tin. Dikon? E dilema ta pió. Su dilema ta, na kuminsamentu di nos matrimonio mi ta palabrá ku mi kasá bo sa kiko, abo ta traha mitar dia pasobra bo tin ku wak e yunan tambe, pero no wòri so ami ta kubri ke sobrá de sèn. Mi ta palabrá kuné. Palabra di hòmber. Mi ta bis'el, No wòri señora, ami ta kuida nos famia. E momento ta yega ora fin luna yega, mi no a kumpli. Pero mi a bis'el, Sí, traha mitar dia. Atrobe, un ta ami so ta haña mi den problema, pero mi kasá i nos yunan ta haña nos problema. Esei ta e situashon ku tin awor aki ku Hulanda ku Boneiru. Ta palabrá Hulanda ta bisa tene ki boso ta haña sierto entradanan di belasting. Mi duna un ehèmpel, un ehèmpel simpel den esei. Na Hulanda, vastgoed, ontroerend goedbelasting, ta algu ku e gemeentenan ta kobra. Na Boneiru no ta e echo. Na Boneiru ta Hulanda ta kobra. Manju Hulanda ta haña mas o ménos 9.5 mion na vastgoedbelasting pa aña. Hulanda ta kobra vastgoedbelasting na Boneiru. Den Haag ta kobr'el. Bon, bo ta palabrá Boneiru abo ta haña tal entrada di belasting, di impuesto, Hulanda ta wanta tal montante di impuesto. Pero no worry, pasobra nos sa ku e sènnan ku bo sta haña di impuesto no ta sufisiente pa bo por kumpli ku tur e responsabilidat ku bo tin. Nos ta manda sèn adishonal pa boso pa boso por kubri ku sobrá. Un parti di e sèn ei nos ta yam'el vrije uitkering. Banda di esei mi ta bisa bo sa kiko mi ta stipulá ku e montante ku bo ta haña na vrije uitkering di sènnan di impuesto ku abo no ta kobra pero ku Hulanda ta kobra pa bo. Mi ta manda separá di e sèn ei, mi ta manda sèn spesífikamente, spesífikamente, ta pará den un akuerdo. Mi ta manda pa bo sèn pa bo mantené bo karetera, mi ta mantené, manda sèn pa bo mantené bo edifisionan di skol. Atrobe, yu hende obligá Hulanda di palabrá esaki, Hulanda palabr'é. Dikon nan a palabr'é? Pasobra nan sa ku e sèn ku nan ta manda no ta yega. Awor, e echo ta esaki, No tin pará, mi ta manda sèn pa bo de bes en kuando, ratu ratu. Tin pará, mi ta manda sèn pa bo anualmente. Tur aña mi ta manda eks montante pa bo, pa bo por kubri ki responsabilidat ku bo tin. For di 2010 te ku awor aki, Hulanda no a manda yu montante anualmente pa mantené karetera. Awor, kiko esaki ta trese kuné? E kayanan mester wòrdu drechá, skolnan mester wòrdu drechá. Echo ta ku riba e presupuesto di gobièrnu di Boneiru ya kaba bo tin un limitashon pasobra bo tin tres responsabilidat primordial, kombatí pobresa, desaroyo ekonómiko, infrastruktura. Awor, si bo sa ku pa e tres tareanan aki bo tin di ménos sèn, pero bo mester hasi tur tres, Bo tin ku hasi eskoho. Si bo hasi tur tres, bo ta hasi tur tres na mitar, òf bo ta bisa no, mi ta hasi dos di nan, anto ora ui nan ta haña den un tiki problema. Anto esei ta e kaso awor aki. E kaso ta ku ta purba hasi dos ku ta kombatí pobresa i desaroyo ekonómiko i infrastruktura ta esun ku a haña e sla mas duru. Nos por bai skohe pa saka sèn for di desaroyo ekonómiko. Ke men sòru pa tin mas trabou na Boneiru, sòru pa tur hende por haña entrada pa nan por kome. Nos por bai saka sèn for di kombatí pobresa. Ke men sòru pa esunnan ku tin e nesesidat mas grandi, ònderstant nesesario etsetera nan keda sin haña sèn ei pa bai ink'é den karetera. Pero e ora ei bo tin ku bisa hendenan ku nan no ta bai haña ònderstant. Bisa nan ku nan ta bai haña ayuda sosial ku nan mester. Bai bisa ku nos no ta invertí den desaroyo di nos ekonomia pa nos invertí den karetera. Na lugá ku bo tin un palabrashon riba mesa ku ta bisa ku bo partner ku bo a palabrá kuné a bisa bo ku e ta kubri ku e parti ei. Awor mi ta komprondé ku e Kolegio Ehekutivo aktual, en todo kaso sigur e lider di e koalishon aki, señor Shinshu, ke keda bon ku tur hende, aunke ku nan no ta kumpli ku nan palabrashon, e echo ta ku ta esun ku ta karga e vra pa e por keda bon ku Den Haag, esun ku ta karga e vra ta e pueblo boneriano. So na final di dia e pueblo boneriano ta paga dòbel. Korekto. So nan ta paga impuesto kaba ku Hulanda mester manda pa drecha kareteranan i awor aki ke saka otro sènnan ku e pueblo tin ku paga pa por yuda tòg den un forma òf otro drecha kaminda ku por. Anto mi tambe ta mi ta mi ta ègt gana di sa di unda nan ta bai kòrta pa por saka e shen miyon nesesario pa por drecha kareteranan ku tin na Boneiru. Por último, señor Abraham, kada gobièrnu, ora ku no tin gobièrnu diputado, Nan ta haña un kompensashon di transishon, overbruggingstoelage. Nos tin informashon ku probablemente e eks diputadonan awor aki no ta bai risibí esaki. E ta bèrdat? Bo sa, mi no sa E ta ferfelu. ku nan no ta bai risibí òf no. Loke mi a komprondé si ta ku e kolegio ehekutivo a haña opdracht di señor Shineshu pa no en bèrdat otorgá e derecho ku e eks mandatarionan tin. Pa promé bia den historia esaki ta? Sí, pero mi ta mi a komprondé ku ta un tipo di vengansa polítiko aparentemente ku tin, den e sentido ku nan ta sinti ku nan no por gana e argumento polítiko ku kontrinkantenan a trese dilanti, nan ta purba kibra e personanan finansieramente i nan famia. Esei mi tambe a komprondé, mi a komprondé den wandelgangennan ku esei ta papia, ku aparentemente e pensamentu vengativo ta di purba di kibra e persona ya ku nan no por gana e debate. Danki señor Abraham, tur kos bon, anto otro okashon nos ta ei bèk. Semper na orde.